Ngaihchiat lio i biachim cu har ngai i ka palh sual um sual si ahcun rak ngaithiam te u timi te kha ramthok ah nawl kan duh hna. I a kan dawtu Cehuthang nu zong a dawtu atu bantuk ngaihchiatnak caan ah lamhlat lamnai a rak rami hika i ruak a hummi nan cungah kan i lawm tuk hringhran timi te kha matar bik ah chim ka duh. Thlantlang lei zong in siseh, Rengkun lei zong in siseh, a dangdang in nan rak ra i ceunak kanmah chungah dawtnak nan rak langhtermi cungah kan i lawm tuk hringhran timi ti kha a matar bik ah chim ka duh. I Meithla na hlei riat ni 1990 kum kua ah Senior Pastor Reverend Latha Mang Hup nih pum hnih cu pum khat ah nan si cang ti le kan thah lio ah hin thihnak ti lo dah cu ṭhen hna hlah seh tiah a chimmi te hi atu ah hin thihnak nih vun kan ṭhen tikah hin kha lio i kan rak i um lio i pum hnih kha pum khat kan sinak hi a cheu an kal tak cang timi te kha khua ka ruah tik khan ka lung a fak i ka ngaih zong a chiang ngai. I cu lio ah ring te kha a lak i mah ring hi zeitik hmanh ah a donghnak um hlah, um lomi si a kan ti. Ring te kha kan kut ah a kan hrolh i mah ring te cun kanmah nuva ṭhitumnak te cu kan rak langhter. I hi kong hi ka chim ah ṭha maw chim hnga lo tiah kaa ruat lengmang nain a thil a simi si caah vun chim ta ko ning law. Kan i um hnu kum khat ah hin kan kutdong keimah kutdong hrolh te kha ka chiahnak kaa thei lo i ka thlau i mah cun fa zong kan nei rih lo. Fa mah hnu cun kan i um i fa panga kan neih hnu ah 1900 kum 19 tukum May thla ah kan nu sinah ka va tlawng ta. Kan nu sin ka tlawn ah khan kan nu nih khaan te a ko i kutdong hrolh atu i ka hrolh ka hrolhmi te hi a ka pek. Ka khuaruahhar ngai. Kum nga fa zong kan nei cang dih hnu ah kum 20 hnu ah hi kutdong hrolh te a ka pekmi hi a ruak zong ka rak thei lo. A timi cu cancer zawtnak in hi vialte ka zawt chungah nangmah nih phaisa tam tuk in na dih ruangah phaisa te kaa khon i mah chung te hin kutdong hrolh te hi kaan pek mi si tiah a ka ti. I mah ka pek ahhin kutdong hrolh ah khan nithla a ṭial tikah nithla ka zoh i May thla ni 18 ni bak te ahcun a kutdong hrolh te cu a ka pek. Kanmah pahnih i ruah bu te i kal si loin a ton thiam ning le thil a can ning ka khuaruah tikah mah lio khan ruah awk ka thei lo. Kan nu pan ziah ma hi kum 20 nih a pei mah kutdong hrolh te hi na ka pek ṭhan ko hi ka ti. I mah ka pek hnu August, September, October, May thla, May, June, July, August thla, thla hnih, thla thum hmanh kutdong hrolh aa hrolh hlan te ah kan nu nih a kal ta. Thih hlan te ah mah kutdong hrolh te hi a ka ser ti khin ka ruat i tu ka hmuh fate, khua ka ruat fate ka lung aa nuam lo. Zeicahtiah kei cu kutdong hrolh sui ṭhi te hna hi ka rak duh lomi si tikah mah cucu zei ruang na tuah tiah ti zong ka rak ti phahnak kha si. Sihmanhsehlaw hi thil kan can dih ah kan can han kan hnulei kum sarih lio a si caah hi cancer zawtnak hnuk ah a bo te a rak um lio ah hin tung Switzerland sekhan ah kan nupa te cu kan kal i kan i piah tikah a bo te cu an hmuh i a nu mi yong chi kan in zeih lai tiah an ti tikah khan atu kan fa ka i aa hngelhmi te hi a paw chungah thla thum rak si tikah a nu mi yong chi kan zeih si ahcun na fa hi a ṭhih lai an ti ruangah kan rak duh lo i kan pahnih tein nau kan la hmasa ko lai kan ti nau kan rak lak i fanu te kan rak neihnak te a si. I fanu te kan neih hnu khan cancer zawtnak cu a zoh tikah a sin hnih macun a sin li tiang phanh tikah kan ngaihchia ngai. Inn ah ringkun zong aa hlan sihmanhsehlaw mi hi milung ṭhawng ngai a si tiah zapi nih cun kan ti. Sihmanhsehlaw khua caan caan ah minung si bantukin ngaihchiat a ṭah caan hi tampi rak um ko lai. Kei hi cozah rianṭuan ka si tikah hika len ka um. I zei ti si men ah tiah lungsau tein aa kuh i cancer zawtnak in kum riat tiang a ka nun piaktu Pathian cungah ka thangṭhat. Hi tutan khual a tlawn zong ah hin lunglawm tein a tlawnmi si. Tlawn lai zong ah kei cu tlun na tlun tu ah kan don te lai ka ti. Atu a tlun hnu ahcun ruak in ka don ṭhan cang. Sina e Norway a thawh ahhin Ronro khua a ṭa le u le nih an rak auhmi si tikah a nuam ngai. A ṭa zong nih a dawt tuk i ei le din zong a khah i atu nan hmuh bantukin a hmanthlak te hi a si. Mah te hi a thih hnu ah keimah nih ka ṭialmi ka chuahmi a si. A ca a ṭialmi tete zong hi amah nih a ṭialmi lawng te a si. I comment an pekmi chungin amah nih a ṭialmi si. Na dam lio te ah kal na duhnak kan in kalpi lai an ti i a kan kalpi ko hi. A nuam ngaite zoh awk phunphun si tiah July thla ni 20 ni hra ni khan rak ṭial. I chim duhnak cu Norway le tlawn le Germany tlawn hi a nuam ngai, a lungtho ngai timi hi a mithmai te zong nih a langh i mah te hi kaa nuamh khunnak si. I mi kip nih a comment an pekmi ah na dam deuh na, na ngandam ngai cang an ti tampi an ṭial tikah amah nih a lehmi comment amah nih a lehmi te khi si Facebook ah nan zapi cungah ka lawm tuk hringhran. Nan zapi cungah ka lawm tuk hringhran. Tuzan i a rami nan zapi cungah Ceu Thang nu nih nung rih sehlaw ka lawm tuk hringhran tiah a ti ko lai timi hi ka zumh. Mah ahcun amah aiawh in tuzan ah Ceu Thang nu aiawh in hika i ruak an hummi le ka tikip in a kan bawmchantu nan cungah ka lawm kan i lawm tuk hringhran timi te kha chim ka van duh i pakhat a peh rimi cu amah ṭialmi si. Bawipa tu nih thluachuah in pe cio ko hna seh tiah a ti. Thluachuah a kan halpiak. I anih hi Norway ah a um dih hnuah Germany a kal i Germany ah khan check up aa tuah i Germany ah hin ka nau hniang bik chungkhat an um i anmah nih khan check an piah sekhan an piah sekhan i ṭin tiang zong han a lungfim ngai a hmai zong aa panh ngai atu bantuk te si ko sihmanhsehlaw a zanlei ah khan a lu kha fak i sizung ah nithum chung lungfim loin a um i a thaw a kan dih tak nak hi si. I Ceu Hu Thang nu Germany ram a thih tikah zeitindah khua kan khan lai ti hi ka lungre thei ngai. A ruak te hi a ṭa le sinah a ṭa nih ka kalpi lai ti a ṭa le sinah Norway kan vui lai maw asiloah Germany ah mei in kan khangh lai kan vui lai maw timi hi kan i ruat lengmang. Hi lio caan te ah a pum te cu rattar hi kan thluak nih a ban lomi thil si ko nain kan rak duh ve thli te cu kan rak duh. A bik in hika i a nu siseh unau chungkhat zapi nih kan duh i makha ramdang um lai a kan dawtu Ceu Thang Nu a dawtu kanmah a kan dawtu vialte nih an chimmi cu Ceu Thang Nu a ruak Ceu Thang Nu a pum te hi a va le a fale panga sinah kan phanhpi ding hrimhrim a si kan i zuam lai tiah an ti i anmah i cawlcanghnak thawngin anmah i phaisa thazaang a lamkip in bawmhnak thawngin atu ah amah a chuahkehnak a va a fale panga hmaite ah a rak phan. Hiti a kan bawmchantu nan cungah a lawm tuk hringhran timi te kha ka lung ah chim awk chim khawh lomi lunglawmhnak um timi te kha van chim ka duh. Ziahtiah hihi a ruak te a chuahkehnak ram Lairam te ah a vun i vui lawng si loin zeitik hmanh ah a thlan lung te zong a fale nih aa dawtu chungkhat vialte nih kan hmuh zungzal lai caah hin meite hrim hi ka lung kaa hmuih khunnak si. Mah cun atu he pehtlaih in zapi cungah lunglawmhnak te hi chim lo awk a ṭhat lo caah hin mah hi pakhat hnu pakhat te ka vun chim ta lai. Hi atu hi ka chim cia bantukin a hramthawk bik ah ramchung ramleng a ummi a kan dawtu hawikom chungkhat Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk timi kha mater bik ah chim ka duh. Cu lawng si loin Norway i phanhnak ding caah a ṭa a simi Thawngthang Hlei le chungkhar Peng U Peng Ceu le a chungkhar U Lian Thang Rosipa te chungkhar Niang Kung le Van Thang te chungkhar Norway i ummi Khrihfabu nan sate cungah lungrawhnak tampi ka nei. Cucun Norway Norway Chin Christian Fellow Federation in siseh Chin Agape Church Frankfurt in siseh Oxford Myanmar Christian Fellowship in siseh Chin Agape Church Nubu in siseh i Ceu Thang nu a ruak a thihnak Khrihfa bu Nambak Chin Christian Fellowship Sina seh. Atu i a thihnak Nonbat Chin Christian Fellowship ah hin ka nau le an i pumhnak si member hi paruk lawnglawng an si. Mah paruk hna nih cun kan nu sizung a kai chung an i sang i pakhat nih rawl chuan caan ah pakhat nih kan nu zoh. Cucun nambak i Khrihfa Nambak Chin Christian Fellowship minung innchungkhar paruk te nih ruak te a thih tiang an rak zohkhenhmi si. Mah i an pastor cu Pastor Ngun Cer Chin a si. Amah cungah tampi kaa lawm. Anmah Khrihfabu zapi cungah kaa lawm. Cu lawng si loin hi a thih theih le cangka in keimah hawi Salai Ceu Mang cungah kaa lawm ngai. Amah nih Norway in Germany ah a va kal hnawh i amah hrimhrim nih khan a tawlrelpi ve hna. I mah zong cu bia zong kan i chawn pah i German minung mino kan Lai hawikom hna an rak fel tuk timi kha a ka chimh. Kaa lawm tuk hringhran. Cu lawng si loin atu anmah amah i a chuahkehnak Khrih ramleng um innral farual group anmah hrim hi Ceu nu hi phanhnak ding caah thazaang biatak te a chuahtu zong an si. An cungah kaa lawm tuk hringhran. Cu lawng si loin ramleng um Hakha ramleng um Hakha khualun hrinsortu fa hna cung zongah tampi kaa lawm. Cu lawng si loin ram ramchum ramleng ummi Hakha khuathar chiatṭhat bu lei zong nih biatak tein an cawlpi tiah ka theih. Kaa lawm tuk hringhran. Cu lawng si loin Chin Student Union kan hawile pawl nan cungah kaa lawm tuk. Nanmah i nan tawlrelnak zong tete nih hin tampi kan thazaang a kan chuahter timi zong kha a si um. Cu lawng si loin Senthang lei chungkhar unau hawikom hna Senthang lei zong nih si khawh chungin nan dirkamh kaa lawm tuk hringhran. I mah lakah cun pakhat chim Rengkun a rak phanh hnu ah kan nu a ruak he a pehtlaih in biatak te i chun he zan he a ka dirkamhtu mi hna Lai Baptist Church LBC cungah kaa lawm tuk hringhran. Lai Baptist Church LBC nih hin Ka fapa hi Rangoon ummi si tikah chun le zan he an rak len thla an rak campiak. Cu lo lawng si lo tutan ah Lai Baptist Church U Ṭial Ling mah kutai zong nih a rak zulh. Ka lawm tuk. I Rangoon Rangoon a ruak phanh ahhin Rangoon um Laimi Khrihfabu dihlak a tlawm bik minung 200 cu an ra ngai lo. Mah nih cun a ruak a phan cang lai an ti. Pakua le cheu a phan lai an ti nain vanlawng kha delay si tikah pakhat le cheu a rat tikah kha vanlawng deilei a si tlai si caah khan va kir u ka tin hlei na men ah kir lo tein a ummi zong a rak um. Tar deuh hoi na cu a si an va kir duh na lo ka kir tar hna i a ruak hi sullam pathum ah deilei pathum ah ka lak i mah a ruak ka lak tiang zong ah Rangoon ummi Lai Khrihfabu minung 100 renglo nih a ruak cu a kan hngahpi i Laitlang ka tlun tiang a kan thlah. An cungah chim cawk loin kan lawm. Cu lawng si loin Rangoon i YLBC si hna seh, cun Mandalay in LBC in Reverend Thawng Mung amah hrim kha a rak ṭum i an cungah a tawlrelpi caah amah cungah kaa lawm tuk hringhran. Amah le chungkhar cu lawng si loin Rangoon Mandalay LBC in U Than Hmung zong nih a ka zulh. Mandalay Rangoon i Mingladung Airport ah zong ah hin kan Laimi a simi Captain Benjamin le cun Tin Uk an timi nih hin a ruak chuahnak ding tiang zong kha tlamtling tein a kan tuahpiak. Anmah cungah kaa lawm tuk hringhran. I ruak ramdang ruak pakhat rat hi ni hra chungah phanh khawh timi hi rak fawi te lo ngaimi si. Hi phanh ding caah hin biatak te i a kan bawmchantu ah aa tel vemi cu German lei i cozah rianṭuan lei pawl an rak si. Anmah cung zongah kaa lawm tuk hringhran. I hi thawngpang theih i ngaihchiatnak thawng a rak ṭial vemi rak tadinca zongah nan hmuh ko lai. Pi Thawng Su Sini Cho yung in U Ṭhun Ṭhun U, Pi Thawng Su Duh Sini Cho in U Win Min le Sini Cho yung i upadi ya si ne le Win Than pawl. Cu lawng si loin tutan kan nu ruak he pehtlaih in herhnak poah ah chim law kan in dirkamh lai tiah a ti a bawmh zong an bawmmi kan Lai Chinpi nih suya a phueh vunci cheu ho in Chinpi nih suya phueh cungah siseh, cun Chinpi nih Hluttaw cungah sina seh, cun Lai kanmah keimah ka zung i upadi zung le i vun ṭhan pawl le upadi yasi pawl sina seh, cun keimah i tinṭan ka rak kai lio i zei ah nga se ku chauh se i hawikom pawl, cun a bik in Rangoon Rangoon a saupi ka rak um caah Yangon Times i ka hawikom pawl a ṭhu taphit Myohpa in Khayai Mingaladung Innseng hrawng i upadi yasi pawl Miangkung an rak ra dih. Anmah nih herhnak paoh ah an rak kan in tuahpiak lai an ti, an rak ra dih. An cungah kaa lawm tuk hringhran. I a bik in hika phanh hnu ah ruak phanh pinah CACC zong si hna seh, HPA zong siseh, CCU zong nih zan fatin a rak kan pumhpi, kan i kaa lawm tuk hringhran. I hika Hakha ummi Khrihfabu kip dihlak, HBC kimi Mother Church HBC tel in Khrihfabu kip dihlak zong nan cungah kaa lawm tuk hringhran timi te kha chim ka duh. Thantlang pumpi aiawh in tuzing zongah pumhnak a kan tuahpiaktu Thantlang Khrihfabu, cun Thantlang khuanu khuapa, cu lawng si loin a ṭhohku piuh le NLD pawl nan cungah kaa lawm. Zan zongah Sanpiuh chuat dingin Keisih sang kan rak um ṭhingnak Keisih sang mino nan chung zongah kaa lawm tuk hringhran. I hika chung sathah le herhnak paoh cabuai ṭhutden zei paoh i a kan tawlrel piaktu, a lamkip in a kan tawlrel piaktu hawidawt nan cungah ka lawm tuk hringhran. Tuzan ni chun zongah khan pakan ṭawl tete zong ka zoh hna i ka theih hngalhmi hna zong an si lo. Dawtnak in pakan te an rak ṭawl, cabuai ṭhutden an ṭhial, vok an that. An cungah ka lawm tuk hringhran. Zeitik hmanh ah philh awk ṭha lomi kei ka nun chungah a si. I tutan ah lungrethei bik i a simi cu atu ka nau Germany in a rami hi a siang bik hi a si. Hihi kan nu zawtfah a thih lo tiang amah hi Germany ah ummi si. Tutan ah ruak hlan te ah rak tlung. Amah le an nupa farual nih hernak paoh ah lungrethei upa ton ding zongah a telpi ve hna i anmah amah cungah hin kaa lawm tuk hringhran. Cu lawng si loin Rengkun i Martin pa chung Martin pate chungkhar cungah hin kaa lawm. Hi thil san ah hin telephone zong siseh, Facebook zong siseh, hmurka in siseh, a kan hnemtu nan zapi cungah kaa lawm. Zeitik hmanh ah philh awk ṭha lomi zongah a si vemi pakhat cu Rengkun Airport i Cehu Thang nu ruak a dongtu minung kha atu tiang hin ka mitthlam zongah a tlau kho lo. Zanṭim tiang an um. Kawl an si, Lai an si, LBC an si, ka dang bu kip in rak ra i a rak kan chawnh cio. Kanmah LBC member si lomi zong tampi an ra an chawnh. I leseih tiah an rak ratmi ngaihchiatnak an rak langhpimi cungah kaa lawm tuk hringhran. Cu lawng si lo Hakha ka rak tlun i Hakha i a rak ka dongtu Vunci Choh le Hluttaw Khuaṭha le Vunci ka hawile pawl. Cu lawng si loin 2020 a dangdang ṭhan ah saya CK pawl cungah kaa lawm tuk. I a ka chimmi cu Ceu Thang nu cu a van ṭha tuk. An don le an zohkhenhmi hi aa nuam ve ko le a philh lai lo. I a bikin thlacam cah ka duhmi te cu atu ah hin a ngaihchia bik ahcun kanmah nupa farual lawng si loin a hringtu a nu hi si. A nu hi kan sinah um i a nu hi a ngaihchia bik i a celh lo bik si. A nu nih hin kan nu kusa ka fale hi a zoh dih hna. Hi a nu caah hin a bikin thla rak campiak ko timi te hi ka duh. A nu hi lungre thei tuk. Mah cu a nu hi zaangfak tuk si. I pahnihnak ah keimah le ka fale panga hmailei zeitindah khua kan sak lai timi te hi Pathian duhning khua sa khomi Pathian theimi fale kan si khawh nakhnga thla rak campiak ko. Caan caan ahcun hiti lungretheih vansan ka um lio kan um lio caan ah hin caan caan ah Pathian zong kan mawhchiat caan tam ko. Kan lungdongh tuk ahhin zei cawng ah dah kan sinah hei tlun ti zong hi kan chim caan tampi ko. I hi cu minung sinak in kan chimmi si ko. Sihmanhsehlaw hi vialte thluachuah a kan pek fa panga tiang Ceu Thang Nu nih a ka hrin piak hi vawlei cungah nun ka saunak pek kho hna seh ti dingin nanmah tu nih thla rak cam piak u timi te kha chim ka duh. I atu lio hin Laitlang ah hin u le nau ah a tangmi ah keimah pakhat lawng hi Kawlram a ummi ka si. Ka nu le keimah kan si ve tikah ka nu hi kum 84 si. Amah ca zong hin pel lo te thla rak cam piak chih ko u timi te kha chim ka duh. Mah ca cun ka bia zong sau pah cang caah Ceu Thang Nu i a chimmi te bia hi kan nolh ṭhan ko lai. Nan zapi cungah kaa lawm tuk hringhran. Kan Lai holh ah nan zapi cungah kaa lawm tuk tiah a za ko nain Ceu Thang Nu nih nan zapi cungah kaa lawm tuk hringhran a ti caah amah bia ning tein atu hi ruak a ka hummi nan zapi cungah kaa lawm tuk hringhran timi te kha donghnak ah chim ka duh. Kaa lawm.